na better country people, and welcome back here on top of Prokoshi Element this afternoon, right here on top of Lead Radio 106.3 on our number one lifestyle radio, wey dey sit down put inside the better city of Ibadan. Yes, so na here take dey carry information dey give una, that one na tori wey dey inside the newspaper segment, and na the voice of Ogodeji Victor, I Chief Omo Babode Kwako the fourth, the only titled man on top radio, and na here una dey listen to right about now. The tori don plenty o, wey I don carry enter the Kolotomi this afternoon. He come remain make I come dey carry am dey give una too, to take get idea wetin the newspaper dey talk right about now, how e dey happen for obodo Nigeria for here and wetin dey shele for overseas for there for yonder. Na one after the other like that, na I go dey carry the information dey knock una for that una domot for there. Make I come start with the headlines before I come dey enter inside the tori in toto for there. The first one wey my eye dey look, na im dey talk am o, say the World Health Organization, wey everybody sabi as the WHO, they don confirm 131 monkeypox cases. Yes, so they don confirm 131 monkeypox cases outside Africa for here. They talk say they dey work to take make sure say the outbreak no big pass this one. Another tori wey I carry come again, na they talk am say All Progressive Congress, they don do review for the timetable for the 2023 primary election for the political party for there. Aside that one, no call, they say federal government na don dey plan o, to impose tax on top telephone calls inside obodo Nigeria. And with one breaking news sef wey be say just dey drop o, wey dey talk am say Governor Wike, he don sack all the cabinet member today. Una go dey hear the full details for my mouth. And as e take dey be nko, the one wey just dey enter this afternoon right about now, na im dey talk am o, say EFCC na im go raid Okorocha house wey dey Abuja. They even wan arrest am join. This one and plenty other ones na im I carry come this afternoon. Make we enter the matter in toto. Oya na better country people, abeg, make una find something sit down to take hear wetin I carry come. That one na the information wey dey inside the newspaper right about now. And make I start with this one wey dey talk am say the World Health Organization, wey everybody sabi as the WHO, today, wey be Tuesday, number 24 inside the month of May 2022, they don talk say they don confirm to am say na 131 cases of monkeypox, and na im they don get to inside outside Africa for there, for overseas for there for yonder. They say they don dey suspect about 106 further cases of this same monkeypox. So say e fit be harm as they take don dey report am since May 7, 2022 like that. They say e don dey spread dey reach overseas for there for yonder. And right about now, they fit confirm am say na 131 cases of monkeypox, and na im they don confirm for yonder for there. According to wetin the WHO talk o, they say they don dey work to take make sure say the thing dey no spread dey pass this one o, as some countries like the United Kingdom, join with the United States of America and some other European countries, join, and na im don already confirm am say they don get these cases of monkeypox for their own side o. They say the place wey be say this monkeypox come from, na for West Africa and some part of Central Africa for here, for Africa. From wetin the newspaper come dey yarn this afternoon, they say na viral infection wey be say e come for virus like that. If person join body with another one wey be say get this virus for body, e fit lead to this monkeypox wey be say go come dey spread up and down like that. But from wetin the newspaper come dey talk o, they say the World Health Organization don dey work to take find better treatment for people wey be say get this monkeypox for body, to take make sure say wetin, to take make sure say this monkeypox for comot for the body o. They say some of them wey be say get this monkeypox for body, they don dey collect treatment, but one treatment e never dey for this monkeypox. They don dey do try and error, and na be that one. So the one wey be say God give them inside their akonoche, as in wise men wey these doctors dem be, na im they dey use to take dey quench this thirst of this monkeypox wey be say don dey fly up and down. They say e never really get drug wey be say they go use wey go make this monkeypox comot for body. But wetin dem dey talk now, na im be say wetin dem dey talk now, na im be say this monkeypox, they don dey work to take make sure say they find the injection, abi na the drug wey be say person go dey use wey go make am clear comot for im body. But wetin dem dey do now, na im be say dey put everybody wey be say they don confirm say get this monkeypox for detention. And that one na for hospital, and also doctors don dey work o, to take make sure say e comot for dem body o. And this one like this, na im dey try as much as possible to take make sure say wetin e no spread reach another part of the world wey be say the thing go come turn global disease, wey the one wey be say we just treat finish, wey everybody sabi as coronavirus, e take full everywhere that year. But the koko for the tori here, na im dey talk am o, say the WHO, wey be World Health Organization, don talk say they don confirm 131 monkeypox cases outside Africa for here, and they don dey work to take make sure say the outbreak of this same monkeypox e dey contained. That one na say they hold am to take make sure say the thing no spread reach overseas for there for yonder, outside the ones wey be say don already confirm for there right about now. Now wetin the newspaper dey talk o, na im be that one o this afternoon. Make una wey dey listen to me, make una please make sure say una dey work well, and also una get correct personal hygiene to take make sure say this same monkeypox e no spread reach your own side too for there. Make I carry my kaya enter the All Progressive Congress, wetin dey talk this afternoon. Okay, na the All Progressive Congress, so e dey inside the newspaper like that, the National Working Committee, that one na the NWC of the All Progressive Congress, wey everybody sabi as APC party. Na im don approve o, say they don do adjustment for the timetable and also the schedules of every activities wey be say they go do to take run the primary election for the 2023 general election inside obodo Nigeria like that. The APC, wey everybody sabi as the All Progressive Congress, so na im don come dey yarn am this afternoon say they don do adjustment to how they go take conduct the primary election inside the political party like that. This one na im dey inside one statement wey the National Publicity Secretary of the All Progressive Congress carry put outside today for Abuja, wey im name na Mr. Felix Mako. According to wetin im talk o, e say different things na im don dey for ground o. All Progressive Congress, on Monday wey be yesterday, 23rd of May 2022, and na im they don already come approve say check and balances e don come dey o inside the timetable and also the schedule of the governorship, join with the State House of Assembly and the Senate and also the House of Representatives primary election for the All Progressive Congress like that o. But from wetin the newspaper come dey yarn this afternoon, they say different adjustments na im don come dey now, wey be say people for the All Progressive Congress go take know how they go take conduct different election, primary elections for their own political party for there. According to wetin Mako talk, e say the governorship, state delegate and also the State House of Assembly election, primary election, join with the local government area delegate and primaries for there. That one na im go dey hold for May 26, 2022. And from wetin come dey talk o, e say the primary election for Senate, join with the local government area delegate, that one go dey hold on Friday, May 27, 2022 too. But from wetin come dey talk join o, e say na May 28, 2022, na im they go do the primary election for the House of Representatives like that o. And from wetin e come dey talk again o, e say there's some kind APC special convention go come dey for the 2023 presidential primary election wey go hold, wey they don already schedule. Say that one go happen on the 29 and 30 of May 2022 like that o. The koko for the tori here na im come dey talk am say wetin, say the All Progressive Congress, they don change the date, they don revise, they don balance their timetable well for the primary election of the political party for 2023, the governorship primary election for the All Progressive Congress, join with the Senate for there. That one na im go dey happen for 27th of May 2022 and 28th of May 2022. But the one wey be say they go use to take choose the presidential candidate for the All Progressive Congress, that one na im go dey hold o for May 29 and May 30 of 2022 too for there. Wetin APC dey talk now, na be that one o, say the timetable don change, how they go take do the primary election inside the whole political party for there. I get another tori wey dey comot for federal government this afternoon, and that one na im concern tax inside obodo Nigeria. Okay, now make I come dey give una the tori wey concern tax o inside obodo Nigeria. As according to wetin the newspaper dey talk this afternoon, Dem say Nigerians, e don dey react to, their body no sweet dem for body because of wetin? Because of the things wey federal government dey try do. They say federal government don come carry one directive for put outside o, say dem go dey put tax on top telephone calls inside obodo Nigeria, according to wetin the correspondent, that one na the tori people dem yarn this afternoon from the News Agency of Nigeria. They talk o say the Nigerian government don already dey get am for mind to take put tax on top telephone call. So as you dey call your neighbors, abi as you dey call anybody like that, they go dey cut your money too. They say all the tax wey be say they come see on top the telephone calls wey they wan put on top like this, na wetin they go use o to take help health challenges for people wey be say no get money for hand o. Yes, this one na im come inside this some kind telecommunication companies wey dem sef don dey get am for mind o, say they go increase tariff o as soon as possible too for there because of the economic situation inside obodo Nigeria for here o. They say all these telecommunication companies dem wey dey inside obodo Nigeria don dey talk o, say dem sef o, they go do adjustment to their own tariff too, say they wan increase am. That means to say dem sef they go put money on top the money wey be say person take dey call o. So if they call before 1 minute for 5 naira, they go put money join. If e add join, if e be 6 naira, be 7 naira, na wetin dem sef dey talk for the telecommunication company, na im be that one o. But from wetin newspaper come dey talk this afternoon, according to wetin the federal government carry put outside as directive, they don talk o say federal government don dey find way o to take make sure say wetin, to take make sure say they carry tax put on the telephone calls inside obodo Nigeria. They say this telecommunication tax nko, na wetin they go use o to take dey make sure say they help finance the free health care wey federal government wan carry give people wey be say no get money, the poorest of the poor inside obodo Nigeria. They say how they go take tax the telephone calls inside obodo Nigeria, na im be this one o. Na 1 kobo per second na im federal government go dey charge on top telephone calls inside obodo Nigeria to take boost the money. That one na the fund wey be say they need to take finance free health care inside obodo Nigeria. Wetin una take concerning that one? Una go dey let me know. They say this one sef na im don already dey inside the National Health Insurance Authority bill wey Oga Presido sign into law recently like that. They say Oga Presido Muhammadu Buhari, e don already sign the National Health Insurance Authority Bill 2021 enter law recently o. But from wetin the newspaper come dey talk o, they say the tax wey federal government wan put o on top telephone calls to take fund the required money wey dem need to finance the free healthcare inside obodo Nigeria for people wey no get money, na im dey inside the National Health Insurance Authority bill wey Oga Presido just sign inside law recently for 2021 like that. Na wetin the newspaper dey talk this afternoon na be this o, say federal government don dey plan to put tax on top telephone call. As you dey call like this, 1 second, federal government dey cut 1 kobo inside the money. You think say this one good, abi e no sweet you for body? They come talk o, say the money wey be say they get from that one, na wetin they go use to take fund the healthcare challenges wey we dey face inside obodo Nigeria. Na wetin federal government go use to take carry free healthcare give people wey no get money reach. Na im be that one. That one na the im be the poorest of the poor inside obodo Nigeria. I get another tori too wey dey comot o from wetin Governor Wike, e do something wey surprise everybody this morning. Governor Wike dey inside the newspaper once again this better afternoon, according to wetin the newspaper carry put outside o. They say the Rivers State governor, that one na Nyesom Wike o, e dey inside the newspaper, and from wetin the newspaper come dey talk nko, they say Nyesom Wike na im don already sack all the cabinet members wey follow am dey cabinet o. E sack everybody with immediate alacrity. E don dissolve the state executive council, na im that one be o. The governor, that one na Nyesom Wike, the Rivers State governor nko, inside the statement wey e carry put outside by the special assistant on media, e reveal say the chief of staff join with the senior special assistant protocol of the position, according to wetin e talk o, according to wetin the newspaper come dey carry put outside like this, and they said for the statement wey Wike carry put outside, e say e don sack all the council members. That one na all the cabinet members with immediate alacrity, say make all of them dey go tife tife like that. E say the Rivers State Executive Council nko, e don dissolve them. Say e wan thank them for all their service and all their contribution o to Rivers State development. government. And as e come be like that, im dey wish all of them wey be say don sack all the best so for the future ambition for there. But e no tell us the reason why Wike sack all of them comot for office. But from wetin the newspaper dey talk, Wike na im don come instruct all of them say make they do handover to all anybody wey be the most senior officer wey dey the ministry with immediate alacrity too for there. But the koko for the tori na im dey talk am o, say Governor Wike, e don sack all the cabinet member, e dissolve am, e thank them, say e thank them very very well for everything wey be say they don do for am and also in the development of Rivers State like that. I get another tori o wey concern Okorocha as EFCC don go find am for house. Okay, now I get another tori for here wey concern EFCC. You know say if you get money, na EFCC go dey dish you like that, eh? Person wey no get money, wetin EFCC dey find for im house? Maybe they wan find another person wey get money come for im compound. Na be that one o. They say the operative of the Economic and Financial Crime Commission, wey everybody sabi as EFCC o, yes, today wey be Tuesday, number 24 inside the month of May 2022, na im don carry the kaya o, go burst the resident. That one na im be the house of the Imo State Governor, Rochas Okorocha, wey dey Abuja, the Federal Capital Territory. Like that o, they say the operative of the Economic and Financial Crime Commission, wey everybody sabi as EFCC, na im enter the house of the former governor of, yes, of Imo State o, wey dey Maitama area of Abuja like that, to take go arrest am o. But from wetin the newspaper come carry put inside there, they say the EFCC operative wey enter the house of Okorocha, they spend some minutes for the house o, but they no fit confirm if they meet the former governor Rochas Okorocha for house, abi they no meet am for house for there o. According to wetin the newspaper come gather, they say the EFCC operative wey go burst Okorocha for im house wey dey Abuja like that, they even come dey talk o, say make the presidential aspirant under the platform of the All Progressive Congress, say make e honour the invitation wey they don dey send am since. Say if to say e don honour the invitation, they no go come im house, wan come arrest am like that o. Say e don tey wey EFCC don dey write letter give Okorocha, say make e come, make they question am one or two things wetin e see for ground wey e take pass stone for hand o. E know say e go concern money if EFCC don dey use letter dey chase you up and down like that, eh. And according to wetin the newspaper come dey talk like that, they say wetin? They say EFCC come dey talk say make Okorocha, Charles Okorocha, make e answer them because e don tey wey they don dey send am, wetin? Wey they don dey send am request, say make e come meet them for the office to take find word for im mouth like that o. And this one na wetin the newspaper dey talk this morning. They no confirm am give us if they don arrest Okorocha abi they never arrest am o, if they meet am for house abi they no meet am for house. But wetin the newspaper dey talk now na be say operative of EFCC, that one na the Economic and Financial Crime Commission, they go burst Rochas Okorocha house wey dey Abuja, Federal Capital Territory, this morning to go arrest am, but they never tell us if they don arrest am abi they never arrest am, and they no tell us the reason why they dey find Rochas Okorocha. But if EFCC dey find you now, e go concern money abi mago mago wey concern money inside the matter. And na wetin the newspaper dey yarn this afternoon, and na be that one so. So better country people, make una drop una comment when the matter don reach ground.